Syalom. Horas di hita sude, huria HKBP. Dison ahu na margoar Embron Tampubolon, i ma naeng manjahahon Almanak HKBP tahun 2025, ganup ari atau harian di bagasan sadari on, atau tepat di hari ini, di hari Jumat, tanggal 7 Maret 2025, hari doa sedunia. Di hari Jumat, hari doa sedunia, ya. Nah, dison adong ayat naeng sijahaon dohot lagu naeng siendeon. Saonari hita tu ayat naeng sijahaon, i ma na tarsurat sian Pilippi 2 ayat 12. Songon on ma pandokna, tajahahon ma. On pe hamuna nihaholongan, songon tongtong ni pangoloionmuna na sailaon, unang holan jumpa di hamuna ahu. Lam songon i ma di na padaodao ahu mardongan biar dohot lomos ni roha ulaon hamu ma haluaonmuna. Terjemahan bahasa Indonesia, Filipi 2 ayat 12. Hai saudara-saudaraku yang kekasih, kamu senantiasa taat. Karena itu tetaplah kerjakan keselamatanmu dengan takut dan gentar, bukan saja seperti waktu aku masih hadir, tetapi terlebih pula sekarang waktu aku tidak hadir. I ma sahatna ayat naeng sijahaonta di bagasan sadari on. Saonari talanjut tu lagu naeng siendeonta. I ma na sian buku lagu nomor 656 ayat 1 sampe 2. Buku Ende nomor 656 ayat 1 sampe 2. Pahahamarangion. Taendeon ma. Parhamarangionmuna i lam hot jala togu, singkop ma hasadaon i di Jesus si burju. Rap sauduron hita be marolo na tutu, mardame marlas roha ma di Jesus si tutu. Ayat 2. Togu ma hasadaon i di ojahanna i, sada haporseaon i di Tuhan Jesus i. Ai sada pandidion i, ai sada Ama i, sada ma hita Kristen i manomba Tuhan i. I ma sahatna lagu naeng siendeonta, nga tajahahon nangkin ayat sijahaonta dohot lagu naeng siendeonta di bagasan sadari on di Almanak Ganup Ari tahun 2025, di ari Jumat, hari doa sedunia, 7 Maret 2025. Tetap dukung dan support saya, Embron Tampubolon, dalam postingan saya di channel YouTube saya, E2T_Tampubolon. Silakan komen, like, dan subscribe. Dukungan Anda sangat berarti sama saya. Dan juga akun media Facebook saya, setiap postingan saya beri interaksi dan juga dukungan, like, komen, dan share. Dan juga kiranya kami mendapat topangan untuk kebutuhan kami, dan saudaraku juga topangan untuk doa agar saya, Embron Tampubolon, dan adik saya, abang beradik lumpuh tidak bisa berjalan, segera bisa pulih, dan juga segera ada perhatian dari pemimpin gereja untuk kami sekeluarga, agar kami bisa melakukan kegiatan kami. Karena kami tidak bisa bekerja apa pun, kami sangat membutuhkan topangan doa dan juga topangan untuk kebutuhan kami sehari-hari. Salam horas, Salam sehat ma di hita. Shalom.